testyn llawenaf i'n moliant a sydd. Fe aned i'n gaedwad dop wawriodd y dydd. Yn gaedwad I daimlo dros brodyr danfaich. Yn Grist i'n waredi i'n cadarn a'i fraich. Edrych o'n hamgylch pwy greodd yr haen. Hael lloer sy'r adaiad sy'n gwenu mor gain. Chwilell am trwy'r gwagle yng ngrogwrth y air. Ac yn taian pwyso ar fynwes fwyn mair. Y bachgen a anwyd yn rachwant o hyd, a mab sydd a'i rachwant yn mesur y byd, yn gofan bach egwan ar gronau ei fam, ac eto yn cynnal y bydoedd ddirnam. Mewn gwylawr dragwyddol sydd eto I ddod, molianwn ein caedwad, datganwn ei glod, cisainiwn Hosanna, nes ata'n yn